Obat batuk herbal alami 7 lembar daun paria atau daun pare ya, sama jahe merah. Kalau nggak ada ya boleh jahe biasa ya, jahe gajah gitu. Terserah caranya dihalusin, mau ditumbuk, mau dikunyah, mau di blender, diapain aja boleh, yang penting diambil airnya setengah gelas aja atau seperempat gelas aja, karena pahit sekali ini rasanya ya dari daun varianya. Ini obat batuk alami herbal tanpa efek samping. Udah dihalusin, tinggal disaring dan dikasih air panas. Udah jadi guys, tinggal diminum aja. Saya segini aja pahitnya minta ampun. Oke, selamat mencoba, semoga lekas sembuh. Terima kasih.